Gue bakal bikinin dia minuman termanis yang ada di dunia dan gak bakal ada di tempat lain. Cara bikinnya gampang. Gue udah ada minuman manis kayak gini. Dan kita bakal campurin semua. Pertama ada teh. Dan terakhir biar sehatan dikit, kita kasih vitamin C. Jadi kita aduk dulu. Tapi sebelum gue kasih ke cowok gue mau cobain dulu. Jujur ini manis banget sih. Tapi gue yakin sih cowok gue tetap harusnya suka. Jadi langsung aja gue kasih ke cowok gue. Ini apaan? Minum aja.